de Jules et Edmond de Goncourt, la Lorette. Elle a un père à qui elle dit « Adieu, papa, tu viendras frotter chez moi dimanche ». Elle a une mère qui prend son café au lait quotidiennement sur un poêle en fonte. Elle est née avec l'instinct de la truffe, de l'acajou, du remise. Elle prend son nom dans un roman taché de graisse. Elle a des cartes en porcelaine, une Léda en plâtre sur sa cheminée, un corset à la paresseuse, assez d'orthographe pour en mettre sur l'adresse d'une lettre, un appartement à double sortie. Elle a une amie laide. Elle préfère la Guinée à la couronne, le ducat au florin, le caroulin à la rixdale, la pistole à la piastre, le double aigle au dollar, la roupie au fanon, le rider à l'escalin, l'impérial au rouble, le séquin au yaremlek, le Napoléon à l'écu, l'or à l'argent. Elle ne paie pas son propriétaire, elle ne paie pas sa couturière, elle ne paie pas sa crémière, elle ne paie pas son porteur d'eau, elle paie sa lingère, son coiffeur se paye, elle a un entreteneur qui la paye, un monsieur qui la paye, un vieux monsieur qui la paye, des amis qui la payent et beaucoup d'autres mondes qui la payent encore. Elle a un amant de cœur qui ne la paie pas, mais qui paye. Chez le parfumeur, le vinaigre et les savons. Elle a des épithètes à la portée de toutes les bourses. Elle écrit aux garçons dans les prix de 100 francs, si vous saviez Albert, comme chaque jour, chaque heure, chaque minute. Je remercie Dieu de vous avoir rencontré. Elle vit le jour avec des gens qui ont une oreille au milieu de la tête et l'esprit du journal du matin. La nuit avec des gens qui n'ont plus de cheveux et qui ont l'esprit du journal du soir. Elle a une portière avec qui elle prend l'absinthe et à qui elle pose des sangsues quand elle est malade. Elle fait, en se déshabillant, des cartes à ses châteaux en Espagne. Elle croit au diable, à la justice de paix, au paiement des rentes. Elle a une femme de ménage à qui elle oublie parfois de devoirs pour qu'elle dise « Ah, monsieur, c'est une bien honnête petite femme ». Elle s'entend avec la carte des restaurateurs pour aimer les petits pois quand il n'y en a pas encore et le raisin quand il n'y en a plus. Elle va au palais royal dans une baignoire pour rougir à son aise, dit-elle. Elle n'aime pas à souper, cela la fatigue. Elle soupe parce que cela est son état. Elle n'aime pas qu'on la caresse parce que cela chiffonne sa robe. Elle ne veut pas boire parce que cela pourrait amener livraison avant paiement. Elle ne prend pas l'argent pour le lancer du côté où il roule. Elle le pose à plat, sur le comptoir, de la rue du Coq-Héron, côte à côte, avec l'anse du panier. Elle fait l'amour pour se faire rentière. Elle a une petite médaille de la Sainte Vierge en argent, un chapelet en ivoire et du buis du dimanche des rameaux au-dessus de ce lit qui bat monnaie. Elle mange comme une vivandière, elle est bête, elle est impertinente comme la bêtise, elle comprend les calembours et le lance-quenet. Celle-ci se lave les mains à souper dans du champagne à 8 francs la bouteille, disant que c'est de la piquette. Celle-là, dans un déjeuner de bal masqué, s'écrie « 4 heures, maman, épluche les carottes !» La Lorette est le 5e pouvoir dans l'État, de par cette catégorie de parents mûrs, bercés par le directoire et qui ont gardé des chansons de leur père nourricier, paillard, vert et satiriaque assez riche pour mettre quelques louis à une bonne fortune mensuelle, assez budgéteur pour ne mettre l'article femme qu'à l'article perte au whist. Il est des Lorettes réputées drôles. Celle-là casse les verres au dessert, les glaces au vin chaud, chantent du Béranger aux garçons ou font le grand écart. Il en est même de phthisiques qui vous menacent de mourir. Toutes n'ont ni esprit, ni gorge, ni cœur, ni tempérament. Toutes ont le même Dieu, le Dieu sans sou. Oh,
Oh, venez voir courtisane des grands siècles, venez voir magnifique prêtresse de la Vénus hétéra, qui marchiez dans le vice comme sur un tapis de pourpre triomphante, ô contemptrice du lendemain, vous qui faisiez votre métier au soleil par amour de l'amour, comme dit l'Antoine de Shakespeare, impératrice de luxure, qui maudissez les coqs parce qu'ils annoncent l'aurore, venez voir ces ménades rangées et ces modernes Aspasies. Venez voir ce roman barème, grande dédaigneuse du viager. Venez voir ces créatures, vos petites filles, détailleuses de volupté, dépouilleuses d'enfants, gratteuses de vieillesse, poétiques comme des tirelires. Venez voir, vous qui vivez votre vie sans savoir où elle vous menait, ô vous qui jetiez le fond de votre coupe à l'avenir, et votre couronne fanée aux soucis qui s'empressent, et votre tête à toutes les ivresses, et votre cœur à tous les vents, et vos lèvres à toutes les bouches. Venez voir ce vice avare de lui-même, et cette maigre carottière, la lorette.